Tallinnas Õismäe sportmängude hallis toimus kahepäevane Kaitseväe meistrivõistluste korvpalliturniir, mille võitsid kindla ülekaaluga esimese jalaväebrigaadi võistkonna pallivõlurid. Finaalmängus mindi vastamisi korraldaja meeskonna sõjaväepolitsei vahipataljoni esindajatega, kes alistati 20-minutilise kohtumise järel tulemusega 59-22. Kogu turniiri jooksul vaid suureskoorilisi võite tunnistanud esimese jalaväebrigaadi korvpallurid tulid Kaitseväe meistriteks tänu varasematele kogemustele. Ma arvan, et kuna meie võistkonnas olid kõik kunagi korvpalliga tegelenud, kes kõrgemal, kes madalamal tasemel, aga enamus teistest tiimidest oli ainult 3-4 siukest korvpallurit ja siis ülejäänud lihtsalt hea sportlased. Turniirile valmistudes tegime paar korda satsiga trenni, korjasime kõik mehed kokku väeosa pealt. Arvasime, et tulevad vähe pingelisemad mängud. Ei olnud väga raske. Oleks võinud raskem olla. Oli väga huvitav mänge täis. Nägi palju erinevaid mängeid ja oli tore oma poistega mängida vaheldus saada kasarmuelule. Sõjaväepolitsei vahipataljoni koosseisus hõbemedali kaela saanud ning kolmandat korda korvpalliturniiri korraldanud vanemveebel Andri Ringo tundis hea meelt võistluse pideva taseme tõusu üle. Olen nüüd kolmandat korda korraldanud seda turniiri ja näen, et tegelikult tase iga aastaga tõuseb. Ehk siis sellel turniiril oli näha, et üks võistkond oli teistest peajagu üle kui mitte rohkem ja teised võistkonnad siis jagasid ära need ülejäänud kohad seal. Aga tase on nende aastate jooksul paranenud, ehk siis me näeme, et korvpall ei ole veel Eesti riigis välja surnud, ehk siis noored ikkagi tulevad peale veel. 10 võistkonna konkurentsis teenisid auväärse kolmanda koha teise jalaväebrigaadi korvpallurid, kes alistasid pronksimängus tulemusega 41-28 esimese jalaväebrigaadi Viru jalaväepataljoni võistlejad. Korvpalli meistrivõistlused olid ühtlasi tänavuse Kaitseväe spordikalendri 10. Ehk viimaseks osavõistluseks.